السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بألف خير. في هذا الفيديو ان شاء الله راح نقراو على لا كاباسيتي دوتو فينانسمون، اللي هي القدره على ان المؤسسه تقدر تفينانسي روحها بروحها، يعني تمول نفسها بنفسها من خلال مصادر اللي تدخلهم ابخي لا ديدكسيون تاع البرودوي من لي شارج. بون تاع لي شارج من لي برودوي. بون قبل ما نروحوا الاخر روحوا لو اي، راح تلقاو فيه لا بلاي ليست لي كور تاع الاناليز فينانسيير بالترتيب، اي الكور الاخر اللي حيكون تسيار اي l'exercice تاع على لو تي سي ار. علاش لازم نفوتو لو تي سي ار باش نقدروا نروحوا لا كاباسيتي دوتو فينانسمون. نبداو بلا ديفينيسيون تاع لا كاباسيتي دوتو فينانسمون. عندنا la capacité d'autofinancement, bien la CAF. La CAF, c'est l'abréviation de la capacité d'autofinancement et l'ensemble des ressources internes de l'entreprise dégagées par son activité permettant d'assurer son financement. Elle représente donc un excédent de ressources internes et correspond à la différence entre les produits encaissables et les charges décaissables, c'est-à-dire un flux potentiel de trésorerie. Bon, aussi à la capacité de ton financement, il y a la différence entre les produits encaissables, la classe 7, et les charges, la classe 6. Ou quelques éléments, ils ont hors le TCR. Or le TCA هذا كي نحسبو هذا يكون عندنا ان مونطون، هذاك المونطون يسميوه لا كاباسيتي دوتو فينانسمون. واش نقدروا نديرو بها هذاك لا كاباسيتي دوتو فينانسمون؟ elle permet principalement de payer les dividendes. نقدروا نمدو حصص للمساهمين، نقدروا نمدو منها نزيدو بها رأس المال العامل اللي هو لو فون درولمون، نرومبورسيو لي دات فينانسيير، يعني نقدروا نردو نخلصوا لي دات تاعنا، اي نقدروا فينانسيو لي انفستيسمون تاعنا، باغ اكزومبل لي تيران، لي كونستركسيون، لي ماشين. باغ اكزومبل نقدر نشري ان موتور جديد لون ماشين انسي دو سويت. سما لا كاباسيتي دوتو فينانسمون راهي من اسمها اوتو فينانسمون، يعني بلاشي ما نروحوا لي دات، بلاشي ما نروحوا حتى لبلاصه اخرى، يعني ان ريكور اكسترن ا لونديتمون، نقدروا نفينانسيو لاكتيفيتي تاعنا بدراهمنا حنايا. اوكي، هذه هي لا كاباسيتي دوتو فينانسمون. لا كاباسيتي دوتو فينانسمون عندها دو ميثود دو كالكول. عندها لا ميثود نقدر نحسبوها ا بارتير دو لي بي او. Le BE, désolé, le BE, c'est l'excédent brut d'exploitation ou à partir du résultat de l'exercice. La première méthode, la méthode soustractive. Cette méthode permet de calculer la CAF à partir de l'EBE. Ok? L'EBE, c'est un cycle parmi les soldes intermédiaires de gestion, les connus le TCR. Qui compte positif, qui m'a coûté le cours la fois passée, ngololo EBE, excédent brut d'exploitation. بس إذا خرجنا négatif, qui compte négatif, c'est une insuffisance brute d'exploitation. On a une insuffisance في l'exploitation نتاعنا، بمعنى آخر capable les consommations تاعنا كبار على la production تاعنا. اوكي، واش نديرو هذا كي نحسبو حنا نلقاوه في لو تي سي ار. كيفاش نحسبو لا كاف à partir de cette méthode؟ نديرو لو بي او بلس كوا autre produit d'exploitation اللي هما كامل نلقاهم في لو تي سي ار، هادو كامل نلقاهم في لو تي سي ار، بلس les produits financiers plus les produits exceptionnels ولا extra ordinaire. باش ما تقولوش منين جات هذه exceptionnel, c'est extraordinaire. عندنا les plus les quotes-parts de résultats sur des opérations faites en commun. هذو رانا هضرنا عليهم في لو كور، تقدروا تروحوا تشوفوهم في لو اي في لو تي سي ار، تعرفوهم بالديتاي وش هما. اوكي، كي نجمعوا مع هذو كامل واش نقصوا منهم les charges d'exploitation, les charges financières, les charges exceptionnelles et les cotes par de résultats faites en commun. هنايا c'est un gain. كي نقولكم تزيدوا عندكم gain، يعني le montant هذا تلقاه positif، وإذا لقيتوه négatif c'est une charge، donc c'est une perte. كي تكون perte رانا نقصوها.
Ok, est-ce que c'est clair? هذو واش يقولوا لهم c'est les produits encaissables اللي هذو c'est les charges décaissables. نزيدو واش نقصوا منهم la participation des salariés au résultat. Des fois les salariés participent au résultat, par exemple ils trouvent comme des actionnaires. Le salarié الخدام تاعي بعد يدخل معايا comme actionnaire. نقص la participation تاعو ونقص l'impôt sur le bénéfice اللي هو l'ABS. هذا راه يعطوهم لنا كوم دوني، ماكمش راح تلقاوه في التي سي ار كوم دوني. اوكي، l'ABS تقدروا تلقاو في التي سي ار اللي هو لو كونت 686 2 92 نورمالمون. اوكي، واش نخرجوا في لاكاف. دونك لازم نفوتوا على هذو كامل من ليكسيدون بروت حتى الاخر اليمون اللي هو impôt sur les bénéfices نخرجوا في لاكاف. كابابل تلقاو دي زيليمون ناقصين ماهمش كامل. المهم نتوما تعرفوا باللي ها هو واش لازم ديروا. لي برودوي اللي هضرنا عليهم هذو كامل تزيدوهم من لو بي او، بوي نقصوا منهم لي شارج هذو كامل ونزيدو نقصوا منهم participation des salariés et les BS ودوك نشوفوها في l'exercice في la vidéo prochaine. La méthode additive هذه نعتمدو عليها le résultat net de l'exercice اللي هو ثاني نجبدوه من le TCR. les éléments هذو كامل يخرجوا من TCR راكم على بالكم. عندنا le résultat de l'exercice نزيدولو les dotations aux amortissements، نزيدولو les moins-values sur cession d'immobilisation، نقصو منو la reprise sur perte de valeur، نقصو منو les plus-values sur cession d'immobilisation، نقصو منو هذه ما كانش في le TCA c'est une donnée، نقصو منو la quote-part des subventions d'investissement verrouillées au résultat de l'exercice. Bon, هذه وش هي هذه les quote-part كي تجيب une entreprise une subvention دعم مثلا تدعمها الدولة ب 1 مليون دو دينار 100 مليون سنتيم. هاد 1 مليون دو دينار راهي باش تشري اون ماشين اللي لا دوري ديتيليتي تاعها سي 5 ans. حنا لا سوبفونسيون هذه ما نحسبوهاش على ان اكزرسيس واحد، نو نحسبو دي كوت بار. وش هما لي كوت بار؟ سي باغ اكزومبل 1 مليون divisé sur 5 ans. كدا يخرج لنا 200,000 par an. هذه هي لا كوت بار اليوم يهضروا عليها 200,000 par an. كل عام نسجل فيه 200,000. اوكي، وين تتفيرا هذه تتفيرا في ليكزارسيس تزاد في لي ريزولتا دو ليكزارسيس. جيسبر نكون راني واضحه ان بو. هذو لي سيبونسيون راكم تقراوهمش في السناس، ما تقراوهم العام الجاي ان شاء الله اللي دار تخصص في لا كونطابيليتي ابروفوندي، المحاسبه المعمقه. اوكي، مهم نتوما هنايا دوكا السنا راح يخرج لكم يعطيوها لكم كوم دوني. دونك هنايا الريزولتا نزيدولو دوتاسيون، نزيدولو لي موان فالو ماشي لي بلو فالو، لي موان فالو نقصو منو لي ريبريز، نقصو منو لي بلو فالو، نقصو منو لي كوت بار دو سبفونسيون d'investissement. est égal à quoi? La CAF est égal à quoi? La CAF. Est-ce que c'est clair? ها هي كي la capacité d'autofinancement. et pour l'autofinancement نقصو منو، لازم نقصو منو لي ديستريبيوشن دو ديفيدند، لازم نحيو الحصص تاع لي زاكسيونير باش يبقاو لنا الدراهم الصافيين اللي نقدر نستعملهم في ليكسبلوطاسيون في الانفستيسمون ولا نحطهم كوم دي فون في لا تريزوري. اسك سي كلير؟ لقينا لا كاباسيتي دوتوفينانسمون، باش نلقاو لوتوفينانسمون نقصو منها لي ديستريبيوشن دو ديفيدند، لي ديفيدند اللي حنوزعوهم. pour cette méthode et pour la première méthode la même chose، نقصو منها les dividendes qui يقولك حسب l'autofinancement. فرق بين l'autofinancement et la capacité d'autofinancement. كي تقولك la capacité d'autofinancement راح تحبس هنا، تسمى الكالكوليت الفوق تحبس هنا، مي كي يقولك l'autofinancement لازم تنقص منها les dividendes باش تخرج في l'autofinancement. هذه pour les deux méthodes. اوكي، j'espère راني واضحة.
Pour les ratios généralement ما يجيبكمش ما يهضروش لكمش عليهم les profs mais احنا نهضر لكم عليهم capable واحد من les écoles وحده من les écoles يجيهم في l'examen. La capacité d'autofinancement et les ratios. Et il peut être intéressant de calculer un certain nombre de ratios qui mettent en relation le total des ressources internes dégagées par l'entreprise avec la totalité de ses besoins et de ses besoins de financement. هنايا وش هما les ratios هذو نقدروا باش بيهم نعرفوا le pourcentage de chaque élément في la capacité d'autofinancement. La première des choses, c'est la part de la valeur ajoutée consacrée à l'autofinancement. يعني le pourcentage اللي راهي داخله به la valeur ajoutée باش تزاد في l'autofinancement. Ok? Ce ratio permet de voir quelle est la part de la valeur ajoutée que l'entreprise va consacrer à la satisfaction de ses besoins de financement. Donc c'est un pourcentage. اللي تدخل به la valeur ajoutée في l'autofinancement. نحبوا نعرفوا شحال ساهمت la valeur ajoutée في l'autofinancement. واش نديروا نكتبوا la ratio de répartition de la valeur ajoutée, c'est quoi? C'est l'autofinancement, ماشي la capacité d'autofinancement, c'est l'autofinancement divisé sur la valeur ajoutée fois 100% يخرج لنا un pourcentage. هذاك le pourcentage نقدروا نقولوا باللي la valeur ajoutée est le pourcentage مثلا 30% de la valeur ajoutée par exemple est consacré à la satisfaction des besoins de financement de l'entreprise. هذا هو le commentaire اللي تقدروا تمدوه. Est-ce que c'est clair? Pour la capacité d'endettement, une assuration montre dans quelle mesure la capacité d'autofinancement de l'entreprise est suffisante pour lui permettre de faire face à des remboursements des dettes financières. Et se mesure de la manière suivante. La capacité d'autofinancement t'attaque la suffisance شحال تقدر كما نقولوا حنا est-ce que l'entreprise suffisante يعني est-ce que l'autofinancement il est suffisant pour le financement ولا le remboursement تاع les dettes ou pas. كيفاش نعرفوها؟ نحسبوا هاد le ratio c'est les dettes financières, dettes à long terme surtout, les dettes financières divisé sur la capacité d'autofinancement. La capacité d'autofinancement, mais chez l'autofinancement. Divisé sur la capacité d'autofinancement. يعطيونا normalement يخرج لكم قل من 0.5. كي يخرج لنا قل من 0.5 واش معناها؟ معناها هذا اللي لتحت راهو كبير على اللي الفوق. بمعنى انه l'entreprise a la capacité de financer ses dettes à long terme. Ok? يخرج لكم قل من 0.5. Et pour le dernier ratio, c'est le ratio de la capacité de remboursement. Ce ratio fournit le nombre d'années de la capacité d'autofinancement qui serait nécessaire pour rembourser tous les emprunts si la capacité d'autofinancement était entièrement consacrée à cet objectif. Et il est calculé comme suit. شوفوا عندكم هذا le ratio يخرج لنا le nombre d'années يعني يخرج لكم des chiffres عام ونص عامين 3 سنين 4 سنين 5 سنين ainsi de suite يخرج لكم un chiffre entier naturel bien sûr. Ratio de capacité de remboursement كيفاش يتحسب؟ c'est les emprunts à moyen et à court terme, à moyen et à long terme, moyen et long, mais si à court terme, moyen et long terme sur la capacité d'autofinancement. La capacité, mais si l'autofinancement, la capacité. هذا le ratio هذا يبين لنا شحال من عام تقدر تحكم لنا la capacité d'autofinancement، دراهم تاع la capacité d'autofinancement. لو كان نديروها كامل هاد الدراهم كامل نوجههم غير لو رومبورسمون تاع لي زومبران، غير الرومبورسمون تاع لي زومبران شحال تحت بقى لنا، شحال راح تحكم لنا، يحكموا لنا هاد الدراهم عام عامين 3 سنين 4 سنين 5 سنين انسي دو سويت. وين كانوا يفوتوا 3 ans على الاقل وين تكون
عندنا اسمها مرتاحين ماليا. اوكي، بلي ديجا عندنا دراهم نقدروا نخلصوا بهم لي زومبران نتاعنا. هذا هو لو بوت تاع هذا لو راسيو. هذا يخرج لنا العوام لو كان كامل نكونساكريو هذيك الكاباسيتي دوتو فينانسمون، المونطون اللي لقيناه كامل نكونساكريوه كامل في الغومبورسمون تاع لومبران. نشوفوا قداه من عام تحكم لنا لا كاباسيتي دوتو فينانسمون. باغ كونطخ هذا باش يشوفنا اسك نقدروا نرومبورسي و با، وهذا يبين لنا لو بورسونتاج تاع لا فالور اجوتي داخل في لوتو فينانسمون، ماشي في لا كاباسيتي دوتو فينانسمون، في لوتو فينانسمون. اوكي، هادو هما لي راسيو كابابل ما يهضر لكمش عليهم كامل لي بروف، مي انا حبيت نهضر لكم عليهم. فوالا لو كور تاعنا فاسيل ماسيل، جيسبر ما يكونش طويل. اي فوالا نتلاقاو في ليكزارسيس. بون كوراج، باي. ما تنساوش حقا لو بي دي اف، بي دي اف تلقاوه لتحت في الديسكريبشن بوكس. جود باي، باي باي.